السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Hadratil habaib, hafizahumullah, otamana salèrana sè molja Al-Habib Abdullah Khairid Al-Habib Alawi Al-Baiti, sareng sadhâjâ para habaib sè laèn sè ta' sempat bhâdhân kaulâ nyebbhut tong per sèttonga tanpa ngorangè rasa ta'zim bhâdhân kaulâ. Hadratil masyayikh, hafizahumullah, otamana salèrana sè molja Kiai Haji Muhammad Unis Al-Hisham, Kiai Haji Abdul Azim Ali Hisham, Kiai Haji Uwais Ali Hisham, Kiai Haji Naufal Ali Hisham, sareng sadhâjâ para masyayikh sè ta' sempat bhâdhân kaulâ nyebbhut tong per sèttonga tanpa ngorangè rasa ta'zim bhâdhân kaulâ. Para aparat pemerintah, wabil khusus Bapak Bupati Sumenep, tarètan Haji Fauzi, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Para hadirin, para hadirat, para seppo, para anom, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sadhâjâ pojhi sokkor kaagungannèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salat bân salam moghâ-moghâ tettep dâ' junjungan bhâdhân kaulâ sadhâjâ Kanjeng Ghustè Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Langsung bisaos, bhâdhân kaulâ ètonjhu' ghi' bhuru sareng MC kaangghuy maosaghi manaqib dâri Hadratus Syekh Kiai Haji Ali Wafa Muharrar rahimahullah. Kaangghuy nyèngkat bâkto, Kiai Haji Ali Wafa ka'dinto samasa ghi' anom ta' leppas dâri du'ana orèng seppo binè'en. Orèng seppo binè'en ka'dinto Nyai Musyarrafah. Ka'dinto setiap aghuli, setiap ngocèk palappa, atabâ atana', atabâ asassa, atabâ ponapa'a bisaos, ka'dinto du'ana, "Bismillahirrahmanirrahim, ana' Mukammal mandhâr dhâddhiyâ ana' sè soleh." Namong ka'dinto du'ana. Dhâddhi, mènabi ngocègghâ palappa, "Bismillahirrahmanirrahim, ana' Mukammal mandhâr dhâddhiyâ ana' sè soleh." Salalu saka'dinto, maka èkabbhul sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna du'ana orèng seppo ka'dinto ta' ètola' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa polè è dhâlem kabâdâ'ân khusyu', è dhâlem kabâdâ'ân ponapa, sidik, lerres, jujur. Maka dâri panèka, kong-langkong orèng seppo binè', kong-langkong orèng seppo binè'. Mènabi panjhennengngan andi' pottra, pas pottrana panjhennengngan thak-ngalathèk, rèkenna meller-mellèng, sènga' jhâ' sampè' kalowar dâri lèsanna panjhennengngan hal-hal sè jhubâ'. Tako' mè' teppa'an langngè' èbukka' bân Allah Ta'ala pas èkatarèma du'ana panjhennengngan, sè sossa kaadâ' pagghun panjhennengngan. Pas èkoca', "Ma' ana'en meller-mellèng, ghendheng bâ'na kowa." Adhu, mon pas teppa' èbukka' labângnga langngè', pas dhâddhi orèng ghendheng ongghu. Bahkan panèka bâdâ orèng panèka ta' sampè' ka lèsanna bhuntenan. Panèka neng dâlem atèna. Asal andi' ana', andi' ana', andi' ana', binè', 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 pas teppa'an ngandung, atèna panèka karo pèra' acaca. Dinah engko' mako' andi' ana' lakè', dinah engko' poko' andi' ana' lakè' tèka jhubâ'è, ko'. Kalowar lahir jhubâ' ongghu. Jhubâ' ongghu. Panèka è dhâlem atèna pèra' ta' sampè' kalowar ka dhâlem lèsanna bhunten. Subhanallah. Mandhi-mandhi du'ana orèng seppo panèka kong-langkong orèng seppo binè'. Sènga' panjhennengngan, lamon adhidhi' pottra-pottrèna, è nalèkana meller-meller, jhâ' sampè' kalowar lafat-lafat, kalimat-kalimat sè merugikan dâ' ka pottrana panjhennengngan dhibi'. Mala panèka du'aaghi bhâghus, meller bân samacemma. Yâ, mandhâr dhâddhi orèng sè saleh bâ'na. Mandhâr dhâddhi orèng sè bhâjjhrâ, sè molja, ila akhirih. Totor lekkas, Kèyaè Ali Wafa ka'dinto asalla asmana Mukammal. Mukammal ka'dinto molaè ghi' kènè' lakar ampon lebur ngajhi. Dhâddhi, ka'dinto partama ngajhi, ghi' kana' ghi' ta' asonnat, ngajhi katoros è Sumenep. Dâ' ka Kèyaè Mattala'. Kèyaè Mattala' panèka ghi' sabhâlâ'ân jhughâ ghi'ân bân Kèyaè Ali Wafa. Dhâddhi, ka'dinto molaè dhâri pondhuk, ta' langsung ghubâr dâ' ka dâlemma, langsung entar dâ' ka tokang sonnat. Asonnat dhibi'. Panèka carètana. Asonnat dhibi'. Maka dhâri panèka, ampon la molaè ghi' kana', lakar lebur dâ' ka èlmo. Sampè' akhèrra mondhuk dâ' ka Sarigading, mondhuk dâ' ka Karai, mondhuk dâ' ka Bhângkalan, Dhâmmangan, mondhuk jhughâ dâ' Jombang, dâ' ka Kèyaè Hasyim Asy'ari. Abit jhughâ è ka'dissa' mondhuk neng Kèyaè Hasyim Asy'ari. Bahkan menurut Kèyaè Omar, ka'dimma, Situbondo, ai, Jember, Kèyaè Omar Jember, pernah adhâbu dâ' ka bhâdhân kaulâ, mènabi è dhâlem masalah thariqana, Kèyaè Hasyim Asy'ari, ca'èpon sanget parcajâ dâ' ka Kèyaè Ali Wafa. Alhasil adhâbu, ghi' ta' mangghi mursyid sè akadhi Kèyaè Ali Wafa. Dhâddhi ka'dinto, lastarè ka'dinto mondhuk neng è Makkatal Mukarramah sataon bhenteng. Salama bâdâ è Makkatal Mukarramah, ka'dinto mènabi menurut carèta, ka'dinto sè èdhâ'âr èngghi sabâdâna, tor kadhâng adhâ'âr kolè'en samangka sè ampon èbuwâng bân orèng, karna tadâ' sè èdhâ'ârâ polè. Salaènna dhâri aèng Zamzam, èngghi ka'dinto ampon. Ka'dinto ijtihad, ka'dinto riyadhah, ka'dinto ponapa, rèkenna tè-ngatè bân ijtihad, rèken riyadhah, ka'dinto ampon lakar kabiyasaan dhâri para ulama. Molaè dhâri ulama-ulama lambâ' panèka ampon biyasa lakar ampon ta' adhâ'âr sampè' pan-samapan arè, pan-samapan arè, pan-samapan arè. Panjhennengngan mon andi' pottra, pas èsabâ' neng è pondhuk, ollè 3 bulân èsentarèn sareng panjhennengngan ètemmo koros, jhâ' sossa panjhennengngan. Mala bhunga. Bhunga apa bhunga? È sèttong sa'at bâdâ sèttong orèng matoro' pottrana dâ' ka Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Matoro' pottrana, ka'dinto Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ana' abdhina ajhârin èlmo bân tatakrama. Iyâ. Ollè 3 bulân, orèng embu'en panèka nyapot ana'en. Ana'en koros kerrèng. Ngakan roti kerrèng, èberri' roti kerrèng bân Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Saamponna nèser jhâ' la ana' nyamana panjhennengngan. Adhu, tang ana' rèya èberri' roti kerrèng. Saamponna panèka, maso' dâ' ka Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Syekh Abdul Qadir adhâ'âr jhuko' ajâm. Adhâ'âr jhuko' ajâm, Syekh Abdul Qadir. Ta' kellar sè embu' panèka mator ka Syekh Abdul Qadir, "Ya Sayyidi Syekh, apa? Ana' abdhina koros kerrèng, Sayyidi Syekh. Panèka ngakan roti kerrèng, panjhennengngan adhâ'âr ajâm." Ca'èpon sè embu'en panèka. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani nèser panèka, sanget nèser dâ' ka ana'na panèka, èlatè, èlatè, èlatè. Polana panèka andi' kamampuan. Pas adhâbu Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, "Tolang-tolang sè ampon lastarè dhâ'âr, ka'dissa' èdhâbuwâghi, 'Qum bi idznillah, jâgâ'â bâ'na kalabân idin Allah.'" Dhâddhi ajâm polè. Pas adhâbu Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, "Mon ana'na bâ'na la bisa enga' rèya ollè ngakan jhuko' ajâm. Engko' lambâ' padâ enga' jârèya. Bânnè pas langsung nyaman ngakan enga' satèya. Lambâ' engko' padâ, sampè' engko' èkoca'aghi ghilâ bân orèng engko'. Sampè' engko' èkibâ dâ' ka Rumah Sakit Jiwa Al-Bimaristan. Lambâ' padâ engko' enga' jârèya. Engko' ta' ngakan, ta' abinè, ta' tèdung, kecuali bâdâ idin dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kul, ngakana bâ'na engko' ngakan. Isyrab, ngènoma bâ'na engko' ngènom. Wa tazawwaj, ila akhirih. Dhâddhi, engko' rèya bânnè kapèlèyan engko' arèya, arèya dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhasil, panèka salama bâdâ è Makkatal Mukarramah, koros kerrèng. Aghuru dâ' ka Sayyid Salim Jamalul Lail. Pas neng sèttong sa'at amèmpè entar ka Madinah, ngatorè salam dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sareng Rasulullah èjâwâb. Pas abâlâ dâ' ka ghuruna, Kyai Ali Wafa panèka, nangès molar, "Abdhina ghuru amèmpè acabis dâ' Kanjeng Nabi, ngolok salam, èjâwâb sareng Kanjeng Nabi, 'Waalaikumsalam.'" Ghuruna panèka, èngghi ghuru, lakar ghuru panèka, sapanèka rè kan. Ghuru panèka ingin sè lebbi tèngghi, sè lebbi tèngghi. Adhâbu ghuruna panèka ka Kyai Ali Wafa, "Bhâghus jârèya bâ'na, Cong, bhâghus la'an bâ'na jârèya amèmpè Kanjeng Nabi, ngolok salam sampè' èjâwâb bân Kanjeng Nabi. Tapè bânnè rèng lakè' mon ghi' ta' apangghi bân Kanjeng Nabi sacara dingngè-dingngè." Subhanallah. Panèka èngghi la, ampon la, akhèrra palèman dâpa' dâ' ka Madhurâ, pas ghuru thariqah pertama dâ' ka Kyai Muhammad Jazuli Tatango. Tapè Kyai Jazuli Tatango ta' sampè' aparèng ijazah mursyid, pas Kyai Jazuli Tatango sèdhâ. Pas èterrossaghi dâ' ka Kyai Ahmad Sirojiddin, Kaju, Sampang. Bhâdhân kaulâ andi' tolèsanèpon, tolèsan abâ' dhibi' panèka. Bâdâ è dhân kaulâ. È bâkto tangghâl 1 Ramadan, ca'èpon, tangghâl 1 Ramadan, Sayyidi Syekh Ahmad Sirojiddin teppa'na muraqabah, èrabhuwin Kanjeng Ghustè Nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adhâbu pas abâ' jhughâ bâdâ neng bâkto ka'dinto, pas adhâbu, "Arèya berri'in ijazah kèya, mursyid." Pas neng è tangghâl 29 bulân Ramadan, ètèbâ'âghi sareng Sayyidi Syekh Ahmad Sirojiddin. Pas èparèngè ijazah kemursyidan. Maka pas terros, apa namanya, ghi resmi dhâddhi mursyid. Lastarè ka'dinto terros ajhâlannaghi kemursyidan-kemursyidan sampè' akhèrra neng è sèttong sa'at panèka neng è lorong neng Yembong ka'dinto, neng Yembong sè maso'a dâ' ka madrasah, ka'dissa' abâ' temmo alèngghi, ajhâs, bân samacemma rè kan alèngghi adhep dâ' bârâ'. È bâkto panèka, lambâ' bâdâ mobil, mobil panèka oplet, mangkat dâri Sumenep dâ' ka Kamal, panèka coma sèttong adâ' polè. Panèka ghi' sobung lorong ka'dinto. Lorong panèka ènyamaè lorong anyar lambâ', tapè manabi samangkèn ampon lorong laju ampon. Dhâddhi panèka lambâ' ènyamaè lorong anyar karena sobung lorong ka'dinto. Sadhâjâ lèbât dâri ka'dinto. Maka oplet sè dâri Kamal ka'dinto ta' bângal karena bâdâ abâ'na neng è Yembong. Dhâddhi adhântè' bit-saabidhâ. Pas abâ' kèta jâgâ, pas kadhi orèng sè tawadhu, mangkat dâ' ka bârâ', maso' dâ' ka langghâr, pas adhâbu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadir neng saat panèka sareng Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, sareng Sayyidina Muhammad Bahauddin An-Naqsyabandi. Pas terros alèngghi neng è paimaman, abâ' panèka alèngghi neng è, ponapa? È adâ'na paimaman, adhep dâ' ka paimaman. È bâkto panèka, dâpa' dâ' ka Roma Lao' panèka, Roma Lao' panèka lambâ' èkennengngè Kiai Haji Muhammad Imam, mantona abâ'. Rakana Nyai Fatimah. Dhâddhi ka'dinto dâpa' dâ' ka'dinto, "Ghum madhika, Mam, ghum madhika, Mam." Kalowar Kiai Imam. "Nèko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rabu. Nèko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Kiai Imam panèka nondhu' ca'èpon. Ta' abu-dhâbu pan-ponapan bhunten. Dhâddhi sadhâjâna ka'dinto ampon harara, ampon harara apa ampon. Ampon seakan-akan orèng ta' sadar. "Rasulullah, Rasulullah." Terros alèngghi sampè' maso' dâ' ka langghâr. Dhâddhi alèngghi neng è langghâr, pas è ka'dissa' sareng Rasulullah, è budina Rasulullah ka'dinto Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, pas Sayyidina Syekh Muhammad Bahauddin An-Naqsyabandi. Ka'dinto ponapa sejarah secara singkat. Coma, mungkin sè sanget pantes jhughâ èkacarèta. Nah, ka'dinto mungkin sanget pantes jhughâ èkacarèta ka'dinto sèfat-sèfatta. Sabâb panèka dhâddhi hujjah. Dhâddhi hujjah dâ' ka bhâdhân kaulâ, dâ' ka bhâdhân kaulâ, dâ' ka ana' potona, dhâddhi hujjah sèfat-sèfatta. Nah, maka sèfat-sèfatta Kiai Ali Wafa, mènabi neng è dhâlem masalah tawadhu', adhu, luar biasa tawadhu'na. Tawadhu'na, masya Allah, luar biasa, luar biasa. Sampè' kan aghuru jhughâ dâ' ka Kiai Muhammad Imam Karai, panèka pernah aghuru. Dhâddhi panèka sampè' ka potra-potrana panèka èanggep ghuru. Sampè' mantona panèka Kiai Muhammad Imam, ca'èpon, menurut carètana ta-pottrana dâ' ka bhâdhân kaulâ, kaè jârèya sè pas ta' pernah neng è Judâjâ asalla, sabbhân malem bilâ kalowara ka jeddhing, sandal panèka ètemmo abâlik. Sandal panèka kan biyasana adhep ka panèka. Panèka pas ètemmo abâlik adhep dâ' ka'dissa'. Artèna, bâdâ orèng sè ta'ziman rèken, bâdâ orèng sè ngobâ sandal panèka. Sabbhân malem sapanèka. Enjâ' sapa sè ngobâ sandal engko' rèya? Pas sè dhemmen, pokol 2 malem, abâ' panèka teppa'na ka jeddhing, èbâlik sandalla. Subhanallah. Panèka sandalla mantona. Tapè karena mantona panèka jhughâ kompoyya ghuruna. Panèka pas ta' pernah. Kiai Muhammad Imam, "Adhu, ma' padâ iyâ mantowan, yâ. Engko' mon pas malem, sabbhân malem pas enga' rèya." Sampè' akhèrra ghi' pas usaha mellè roma neng è Pecènan, sampè' akhèrra pas entar dâ' ka Pecènan. Bhâdhân kaulâ andi' kètab. Kètab panèka ètolès sareng Kiai Ali Wafa. Fi Hiyazatil Faqir Ali Wafa Kalbu Ahli Ambunten. Artèna kètab panèka andi'na Ali Wafa patè'èn orèng Ambunten. Dhâddhi patè'èn rèken artèna mendudukan abâ'na sebagai patè'. Dhâddhi artèna adâ', artèna adâ', adâ'. Panèka masyaallah, tawadhu'un masyaallah. Luar biasa. Bahkan è dhâlem sèttong carèta, Kiai Ali Wafa panèka acabis dâ' ka Kiai Ilyas. Kiai Ilyas panèka mattowa majhâdi'in Kiai Ilyas Lu'-Ghulu'. Mattowa majhâdi'in, sabâb Kiai Ilyas panèka majhâdi'in Nyai Nurdina. Dhâddhi panèka acabis dâ' ka Kiai Ilyas, manjheng neng è adâ'na ampèr. Kiai Ilyas ghi' bâdâ neng è dâlem. Kiai Ilyas kalowar, Kiai Ilyas panèka orèng tawadhu' jhughâ. Ma'ruf panèka, tawadhu' jhughâ. Kiai Ilyas panèka kalowar dâri dâlem, dâri kamar, Kiai Ilyas panèka alèngghi. Maka Kiai Ali Wafa alèngghi jhughâ. Pas ampon alèngghi, ajhâlân, padâ ajhâlân aghârsot sapanèka. Dhâddhi bhender ka jân wonten kaulâ sè è bâkto nolès panèka, èparèngaghi dâ' ka Kyai Junaid Muhammad Imam rahmatullah alaih, sampè' aghellâ' Kyai Junaid panèka abâjângaghi dâ' remma sè ajhâlân aghârsot panèka padâ wâ'-duwâ'ân. Sampon apangghi ghi' pas salèng sanapel panèka. Masya Allah. Mènabi ca'èpon Habib Husain Al-Hinduan, panèka ca'èpon, èngghi sadhâjâ namong polana dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, panèka sadhâjâ perotangan, sanget perotangan dâ' ka Kyai Ilyas. Karna Kyai Ali Wafa panèka ampon mukim neng è Gending, ampon molang, ampon 3 taon, èkapolong sareng è Parra. Èngghi panèka abana Habib Husain. Panèka ampon mukim, ampon dhâddhi orèng Gending amponan. Sakèng pas Kyai Ilyas acabis dâ' ka Habib, "Habib, ka'dinto Kyai Ali Wafa èkabhuto neng è Ambunten, Habib, ta' langkong, papalèman ka Ambunten." Akhèrra èpaksa, èpaksa sampè' tello kalè entar, pas Habib panèka adhâbu, "Èngghi poko' panjhennengngan sè dhâddhi ghântè. Molang neng ka'dinto." Èngghi. Panèka ècolok dâri Lu'-Ghulu' ka Gending. Subhanallah. Dhâddhi ka'dinto, masya Allah. Panèka bhâdhân kaulâ jhughâ pernah nemmo neng è bukuna Walidi Aba jhughâ, panèka adhâbuwâghi, "Mat tawadhu', ponapa sè anyama tawadhu'?" Tawadhu' panèka, "Alla yara maqaman wala hala, wala yara minan nas man huwa syarrun minhu." Ca'èpon neng dâlem ka'dissa', sè anyama tawadhu' ya arèya orèng sè ta' pernah, apa, ngrasa bahwa bâdâ orèng lebbi jhubâ' dâri abâ'na. Dhâddhi lebbi jhubâ' dâri sadhâjâna manossa. Masya Allah. Dhâddhi panèka tawadhu'un, masya Allah, tawadhu'un. Sanget tawadhu'. Neng sèttong sa'at bâdâ ghuruna, èngghi panèka Kyai Imron bin Kyai Muhammad Khalil bin Syekhona Muhammad Khalil. Alèngghi dâ' ka dâlem. Pas Kyai Imron panèka, Kyai Imron kan helap, rèkana. Kyai Imron panèka pas atènjhâ. Atènjhâ neng è nga'-tengnga'anna langghâr. Atènjhâ panèka. Wah, Aba panèka mondhut ember, pas orèng sè laèn na'-kana' pondhuk cè' pon siap sadhâjâ. Tapè Aba panèka jhâ' ro'-noro' sè laèn. Engko' sè ngarsabâ dhibi'. Dhâddhi, èarsap dhibi', èarsap dhibi'. È bâkto panèka, Kyai Muhammad Imam panèka manjheng cè' pon ngoladhi, manjheng neng è adâ'ân langghâr panèka. Dhâddhi, masya Allah, mènabi soal tawadhu'un, masya Allah. Mènabi soal wara'an, masya Allah, Kyai Ali Wafa panèka lambâ' ta' kasokan adhâ'âr ponapa nyamana, adhâ'âr jhâjhân pasar bân samacemma, bahkan aghâbây bujâ ngala' dhibi' neng è tasè'. Ngabâ' kala' dhibi' bujâ panèka. Saamponna para' sèdhâ'â panèka, ponapa, sènjhângnga panèka èkaghâbây dâri kaèn kafan. Dhâddhi kaèn kafan ka'dissa' ampon sènjhângnga panèka. Asènjhâng bân akalambhi bân ila akhirih. Dhâddhi coma kaèn kafan duwâ'ân. Masya Allah. Dhâddhi mungkin panèka sèfat-sèfat sè lebbi bânnya' bhâdhân kaulâ parlo ngaonèngè. Kadhi ponapa sèfat-sèfat para auliya-auliyaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah, fi ghayatin minas sifat al-hamidah, al-mahmudah. Mènabi soal mahabbana, masya Allah, dâ' ka Kanjeng Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adhu ampon ta' matora. Sadhâjâ para habaib neng ka'dinto nyaksè'è, neng è Ambunten ka'dinto nyaksè'è, kadhi ponapa mahabbana dâ' ka ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, masya Allah. Bhâdhân kaulâ lambâ' ghi' kana', ghi' kana' bhâdhân kaulâ andi' kopè'an. Kopè'an panèka. Èsabâ' neng è. Pas bâdâ Habib dâri Bhângkalan panèka, para Habib Husain. Abana Sayyid Ali Zainal Abidin panèka pasèra asmana. Panèka alongghu dâ' ka ka'dissa', abhâreng Sayyid Ali Zainal Abidin ghi' kana'. Sayyid Ali Zainal Abidin panèka ghi' kana', ghi' sabhânjhârân bhâdhân kaulâ, padâ bân bhâdhân kaulâ. Maso' ka dâlem nangalè'è kopè'an panèka. Pas nangès, pas ta' nangès sè ta' èkala'a. Pas Aba panèka adhâbu dâ' bhâdhân, "Cong, Cong, Cong, Cong. La, Cong, kala' bâgi, Cong." Coba. Bhâdhân kaulâ bâkto panèka nangès, bhâdhân kaulâ bâkto panèka. Jhâ' rèng kopi'an ghi' bhuru dhâddhi, ghi' bhuru anyar, ghi' bhuru marè, ghi' bhuru pas èkala' bân iyâ panèka. Tapè akhèrra iyâ panèka pas apolong sareng bhâdhân kaulâ ngajhi neng è Syaikhona Ismail. Sampè' samangkèn, samangkèn pon bâdâ neng è Bogor. Bâdâ neng ka'dimma? Bâdâ neng è Cirebon. Habib panèka. Sayyid Ali Zainal Abidin. Masya Allah. Bin Yahya, èngghi. Dhâddhi ka'dinto, Sayyid Ali bin Yahya. Masya Allah. Mènabi soal mahabbana dâ' ka para habaib, masya Allah. Sadhâjâ para habaib ka'dinto nyaksè'è mahabbana dâ' ka Ahlu Baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto sèttong sesuatu bhârâng sè ta' bisa dipungkiri, bhuntenan. Terros, mènabi soal ijtihadda dâ' ka ta'zimma, dâ' ka èlmo, masya Allah. Abah ka'dinto andi' neng è ampèrra lambâ', neng è ampèr lao', ka'dinto neng è di bârâ' bâdâ dhâmpar, ka'dinto bâdâ korsè. Ka'dinto mènabi malem amotla', ka'dinto mènabi amotla' ca'èpon ajasan, ta'ziman lil ilmi wa ahli. Dhâddhi, na'zimaghi dâ' ka èlmo bân ahlina. Dhâddhi, ka'dinto ajasan, amotla'. Bhâdhân kaulâ, alhamdulillah, bhâdhân kaulâ èparèngè kètab bân abah panèka. Ètolèsè neng è kètab Hibatul Faqir li Waladihi Thaifur, Hibatul Faqir li Waladihi Thaifur, Hibatul. Panèka, èbukka' kètab panèka, ta' toman nangalè'è kètab sè pas kosong dâri tolèsanna abah. Lako bâdâ bhâi neng è pèngghir. Panèka bâdâ qauluhu panèka, la'alla shawabahu panèka, la'alla shawabahu. Berarti èmotla' panèka, èmotla' sadhâjâ ampon. Mulai dâri awal sampè' ka akhir, èmotla' sadhâjâ. Masya Allah, mon mahabbana dâ' ka èlmo sabellunna maso' thariqah, luar biasa. Ta'zimma dâ' ka èlmo bân mahabbana dâ' ka èlmo. Sampè' ècarèta'aghi mènabi amotla' ka'dinto ajasan, pas alèngghi neng è korsè adhep dâ' bârâ', adhep dâ' ka kiblat. Neng è ampèr ka'dissa' bâdâ dhâmpar di bârâ', sala. Dhâddhi, pas panèka pas adhep dâ' bârâ'. Pas dâmar pattèng, ghi' sobung dâmar listrik, ghi' sobung pan-ponapan, ghi'. Masya Allah. Anapun, èngghi ponapa? Karomana, maka karoma panèka sesuatu sè èparèngè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka kabulâna sè jhekjhek è dâlemma aghâma, jhekjhek sè istiqomah. Lamon orèng ta' istiqomah, maka panèka ca'èpon ta' ènyamaè karomah. Karena karomah, karomah panèka al-amrul khariq lil adah, sesuatu bhârâng sè luar dâri kabiyasaan. Panèka karomah. Tapè sesuatu bhârâng sè luar dâri kabiyasaan belum tentu karomah. Belum tentu karomah. Orèng kafir panèka andi' kajunelan, andi' sesuatu bhârâng sè luar biasa. È bâktona Syekh Abdul Qadir Al-Jilani awudu, panèka bâdâ orèng santrèna mator ka Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, "Ya Sayyidi Syekh, apa? Bâdâ orèng Yahudi ngabbher." Orèng Yahudi panèka ngabbher. Maka Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani tako' manossa, tako' orèng Islam panèka dhâddhi iftitan, dhâddhi kafitna, dhâddhi pas tako' pas tapencot, pas ngoca'aghi, "Adhu, arowa ma' bisa ngabbher orèng Yahudi, berarti arowa bhendher." Tako' sapanèka, Syekh Abdul Qadir mondhut pacca'an. Pacca'an èpondhut sèttong èbâghi ka santrèna, "Ya, ocol." Èocol, ètabâng ka attas, èghuthok ghâgghâr ka bâbâ. Ghâgghâr ka bâbâ èghuthok. Pagghun kala ka orèng Islam. Subhanallah. Sesuatu bhârâng sè, masya Allah. Panèka, mon soal kajunelan panèka bisa èkaollè kalabân ponapa bhâi. Ar-riyadhah, sanajjân orèng kafir, ar-riyadhah, bâdâ atapa neng ghunong ponapa ka'dissa', ta' ngakan sampè' 40 arè, sampè' 100 arè, sampè' ponapa. Bisa ngabbher ampon. Ècarèta'aghi bahwa bâdâ sèttong orèng, orèng kafir panèka. Orèng kafir panèka bisa bâk-nebbhâk cacana atèna orèng. Cacana orèng sampè' dhâddhi iftitan azim, dhâddhi fitna sè rajâ neng è Messer panèka. Dhâddhi fitna rajâ sampè' orèng-orèng Islam panèka para' tapencot sampè'. Adhu, arowa ma' bisa nebbhâk-nebbhâk rowa. Berarti arowa bhendher. Pas bâdâ sèttong kèyaè, bâdâ sèttong syekh, panèka pemberani syekh panèka, mondhut laddhing. Mondhut laddhing, pas laddhing panèka èpasangè racon. Èpasangè racon, pas èkèbâ dâ' ka orèng panèka. Bingko èpatè'ana orèng kafir rowa. Mangkat kadhibi'. Kadhibi' mangkat. Mangkat, dâpa' ka adâ'ân romana, èthok-thok labângnga bân sè kèyaè panèka. Èthok-thok, ngoca' dâri dâlem, sè orèng kafir panèka, "Ya alimal muslimin, he kèyaèna rèng Islam, he ulama'na rèng Islam, buwâng laddhingnga bâ'na sè ètegghu' jârèya." Panèka ghi' ta' nangalè bhunten. Ghi' bâdâ neng è dâlem kamar. Buwâng laddhingnga bâ'na jârèya. Adhu. Ètemmo ongghu. Ètemmo. Maka èbuwâng. Bân sè rèng alèm panèka, èbuwâng. Maso' ka dâlem. Ya, maso' la, engko' maso' ka dâlem. Maso', samponna toju', orèng alèm panèka atanya dâ' ka orèng panèka, "Bima nilta hadzihil manzilah?" Kalabân apa bâ'na ngaollè kadhudhughân kajhunèlan arèya? Bâ'na ma' pas bisa nebbhâk, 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 nebbhâk orèng rèya? Ajâwâb, "Bi mukhalafatin nafsi." Kalabân abhidhâi nafso. Ca'na nafso soro ngakan bhârâng-bhârâng sè nyaman-nyaman, ta' ngakan bhârâng sè nyaman-nyaman. Ca'na nafso soro tèdung, ta' tèdung. Ca'na nafso soro sapanèka, ta' panèka. Abhidhâi nafso. Panèka orèng kafir bisa nyebbhut, bisa nebbhâk orèng bhârâng kalabân sabâb mukhalafatun nafsi, abhidhâi nafsona. Maka orèng sè alèm panèka, sè kèyaè panèka, adhâbu dâ' ka orèng panèka, "Hal laka fil Islam?" Ayo bâ'na maso' Islam. Ca'èpon sè kèyaè panèka. Pas neng-enneng sejenak. Pas ajâwâb, "Iyâ, engko' maso' Islam." Ètalkèn bân kèyaè panèka, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Noro' ongghu, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lastarè panèka ètanyaè bân kèyaè panèka, "Ello' ghâllu. Bâ'na ma' pas engko' nyoro bâ'na maso' Islam, bâ'na ma' pas langsung endâ' maso' Islam?" Ajâwâb, "Ketika panjhennengngan narè'è ka kaulâ maso' Islam, nafso kaulâ ta' endâ'. Maka kaulâ mukhalafah dâ' ka nafso. Kaulâ abhidhâi dâ' ka nafso. Ca'èpon nafso enjâ' bâ'na jhâ' maso' Islam. Kaulâ mukhalafah dâ' ka nafso. Maka kaulâ maso' Islam." Karna lakar la molaè dâri lambâ', lakar la segghut mukhalafah dâ' ka nafsona. Kalabân sabâb mukhalafah dâ' ka nafso panèka sampè' èdhâddhiyâghi orèng Islam, sampè' èdhâddhiyâghi orèng molja bân Allah Ta'ala. Kalabân sabâb mukhalafah nafsona. Asalla orèng panèka orèng kafir, pas maso' iman. Dhâddhi, masya Allah, kalabân sabâb mukhalafatun nafsi, maka pas. Dhâddhi, manabi karomah èngghi, ponapa nyamana, èngghi semacam pemberian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, tatapèna para auliya, para auliya panèka ta' ngoladhi dâ' ka karomah. Sabâb maqsuduna huwallah, sè sajjhâ coma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi panèka karomah èngghi semacam pemberian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun karoma-karomana, maka è antarana èngghi panèka Kiai Abdul Razak. Kiai Abdul Razak panèka orèng Bindang. Acabisa dâ' ka Kiai Ali Wafa. Ponapa nyamana? Ngambâ' taksi. Taksi panèka ngoca', "Ambunten, ambunten, ambunten," maso'. Dâpa' ka ambunten panèka, ta' èpènta, toron. Jârèya engko' ghellâ' èkoca' ambunten, ambunten, maso'. Dâpa' ka ambunten engko' ta' èpènta ongkos, toron. Panèka ta' èpènta ongkos, kaloppaèn kernèdhâ. Bânnè sakèng ponapa. Dâpa' acabis dâ' ka Kiai Ali Wafa, langsung Kiai Ali Wafa adhâbu, "Motor nèko ta' bisa ajhâlân mon tadâ' bensinna èko." Dhâddhi pas enga', "Adhu, engko' èpangghi bân Kiai. Polana ta' aberri' pèssè ghi' bhuru." Panèka. È antarana polè èngghi panèka sè ècarèta'aghi dâri kompoyya Abdus Syakur Makki. Encung Abdus Syakur, pottrana Mak Makki panèka. Panèka bâdâ neng è Jogja, apolong bân tarètanna, Essa, Saudah. Panèka asakola neng è Jogja. È sèttong sa'at, palèman ka ambunten. Lastarè palèman amit entar ka Jogja molèya. Saamponna amit, abdhina palèmana ka Jogja ghung. Pas abah panèka adhâbu, "Ka Mekka apa ka Messer?" Èsangghu ta' mèreng, èparanyèng sareng Abdus Syakur panèka. "Ka Jogja." Pas sajân jhughâranyèngan polè sè abah. "Ka Mekka apa ka Messer?" èkowa. Sajân sambi nyentak panèka. Tako' sè Abdus Syakur. "Èngghi, amin," ca'èpon. "Amin." Pas terros molè, mangkat dâpa' ka Jogja, abâlâ dâ' ka tarètanna ka'issa panèka. "Buk, engko' mangkadhâ ka Mekka, Buk." "Mara, Lè', jhâ' ghâjâ'ân bâ'na, Lè'." "Enjâ', engko' mangkadhâ ka Mekka." "Mara jhâ' ghâjâ'ân. Bâ'na andi' apa?" "Engko' ta' andi' pa-apa, jhâ'." "Ta' andi' apa engko' bâ'na sè ghâbâyâ ka Mekka, jhâ'? Adâ' pa-apa?" "Iyâ, adâ'." Akhèrra pas ngoca', "Bâ'na parcajâ jhâ' aghung rèya orèng wâlina Allah Ta'ala?" "Oh, iyâ." "Engko' ghi' bhuru è bâktona acabis èdhâbuin ka Mekka apa ka Messer." Pas nangès sè essa panèka. Nangès, "Adhu, Lè'. Iyâ ongghuwân bâ'na, Lè'. Iyâ engko' andi' kalong arè èbâghi ka bâ'na. Jârèya la ghâbây sango." Panèka ta' andi' pèssè pan-ponapan, ta' andi' pan-ponapan. Molè dâpa' ka Ambutan, sè Abdus Syakur panèka, ponapa nyamana, èkala' kalmanto bân Haji Musyaffa'. Aparèng onèng dâ' ka kalmattowana, kaulâ ka Mekka'a. Pas ca'èpon sè kalmattowana panèka, "Tangghung engko', Cong, bâ'na mon ka Mekka'a. Tangghung engko' sakabbhiyânna." Pas sè Abdus Syakur panèka ngoca', "Èngghi, tapè sareng abdhina èghântè'ana." "Enjâ', ta' osa ghântè'an, tangghung engko' kabbhi." Èngghi tèghâl èghântè'ana. Maka pas langsung èbiayaè sareng kalmattowana panèka. Langsung dâpa' ka Mekka. Dâpa' ka Mekka, pas alako, pas èghântè'è sè otang panèka. Saamponna mangkat ka Mekka, pas acabis polè dâ' ka Sayyidil Walid, adhâbu Sayyidil Walid, "Sènga', Cong, neng è Makkatal Mukarramah rèya bânnya' wali-wali sè nyamar. Sènga' bâ'na tè-ngatè neng dissa'. Bânnya' wali-wali sè nyamar neng Makkatal Mukarramah." Masya Allah, masya Allah. Èngghi bhâdhân kaulâ, èngghi ponapa rè kan, èngghi pernah bhâdhân kaulâ panèka amèmpè neng è Masjidil Haram panèka bâdâ Babul Fatah. Masjidil Haram. È adâ'na Babul Fatah panèka bâdâ dhâ-kondhâk tèngghi ka attas. Pas dhân kaulâ dâri attas dhâ-kondhâk panèka, dâpa' ghân nga'-tengnga'an, pas bâdâ sowara. Tapè ta' èpangghi orèngnga, bhunten. Kèng koro sowara malolo. Bâdâ sowara, "Haula'i auliya'u Makkah," ca'èpon. Arowa orèng wali-walina Mekkah. Budi bâbâ, adudding ka bâbâ, ca'èpon pangrasana. Neng è adâ'na Babul Fatah. Dhân kaulâ toron. Toron panèka, neng è adâ'na Babul Fatah panèka, bânnya' orèng apol-kompol, wala bâdâ sèttong orèng sè samporna. Tadâ' sè samporna. Sampè' dhân kaulâ nyolosor ka dâlem. Sobung sè samporna. Bâdâ sè dhingkol, bâdâ sè kècèk, bâdâ sè panèka. Sadhâjâ panèka. Adhu, arèya auliya'u Makkah cè' bhâdhân kaulâ. Arèya wali-walina, orèng wali-walina Makkah sè nga' rèya. Tadâ' sèttong-sèttong orèng sè samporna, tadâ'. Bâdâ sè dhingkol, bâdâ sè sapanèka, bâdâ sè kècèk, bâdâ sè, adhu, masya Allah. Dhâddhi, masya Allah, neng Makkatal Mukarramah panèka bânnya' para wali-wali sè nyamar-nyamar. Maka sampè' tekka hajhât mangkat dâ' ka Makkatal Mukarramah. Dhâddhi, è antarana polè èngghi panèka neng è sèttong sa'at teppa' mangghi'i tamoy. Teppa' mangghi'i tamoy, Walidi panèka teppa' bu-dhâbu, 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 pas ro-moro, "Salamet, Cong," ya. Abu-dhâbu panèka, abu-dhâbu, "Salamet, Cong." Takerjhât tamoy sadhâjâ panèka. Pas anu, ècatet pada hari ini, hari ini, kiai adhâbu sapanèka, sapanèka, sapanèka. Ta' dumadiyân, akhi, orèng seppona Kiai Unis panèka, kaka' bhâdhân kaulâ, Kiai Haji Ali Hisham, panèka teppa' nyetir mobil. Panèka para' nabra'a, ponapa nyamana? Buru dâri orèng, buru dâri sepeda motor, nabra'a ka'-bungka'an panèka. Ampon nabrak panèka. Ampon, sret, ampon. Pas onèng-onèng ètemmo andhek dhibi', ambu dhibi' mobil panèka. Panèka cè' pon carètana Kiai Ali Hisham dhibi'. Ambu dhibi', tanpa èrem, tanpa apa-napa. Pas anu, ponapa nyamana? Ètengghu teppa' tangghâlla persis bân arè bân ponapa. "Salamet, Cong." Dhâddhi, subhanallah, dhâddhi, ya, ècegghâ rè kènè, ètegghu' mobil ka'dissa'. Itu termasuk dari karomana. Bânnya' polè karoma-karoma sè laèn. Sè anandhâ'aghi dâ' ka ponapa nyamana bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ngasokanin, akadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ngasokanin dâ' ka para auliya-auliyaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala sè laèn. Dhâddhi, masya Allah, mènabi è dâlem masalah thariqah, maka, masya Allah, ka'dinto kabhuktè neng è para ikhwan akhawat. Ikhwan akhawat panèka, masya Allah, kong-langkong ikhwan akhawat sè dâri Podai. Masya Allah, mahabbana luar biasa dâ' ka Walidi. Masya Allah. Panèka bâdâ sèttong orèng nyamana Kiai Su'ud. Kiai Su'ud panèka lambâ' dhâddhi modin, dhâddhi ponapa? Pangolo. Panèka ingkar sara dâ' ka tarekat. Mènabi bâdâ orèng palèman dâri Ambunten, arèng-cerrèng, "Allah, Allah," ètambu' bân bâto. Ètambu' bân bâto, ètambu' bân bâto. Panèka pas akhèrra, pas tertarik, "Coba engko' terro nèngghu enga' apa tarekatta." Pas ka Ambunten, pas maso' tarekat dâ' ka Kiai Ali Wafa. Maso' tarekat, sareng Kiai Ali Wafa panèka èparèngè, èpakon adzikir è dâlem saarè samalem 7000. Panèka èghârâssa nyaman, Allah, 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 Allah. Èghârâssa sampè' 15.000, sampè' 25.000, sampè' panèka pas dhâddhi hararah, dhâddhi orèng pas majdub. Sampè' neng sèttong sa'at, Kiai Fathur Rasyid Situbondo panèka adhâbu dâ' ka Ki Su'ud panèka, "Ot, ponapa, Kiai? Engko' ngalla'aghi korè', ya, engko' aroko'a." Pas maso' ka dâlem. Kalowar panèka pas ngèbâ mardhâ, èkèbâ bân tanangnga. "Sobung, Kiai, korè'en ka'dinto mardhâ." Mardhâ panèka èsabâ' neng è tanangnga. Panèka carètana Ki Fathur Rasyid dhibi' dâ' ka bhâdhân kaulâ. Sobung ta' ponapa, bhunten, bârâs. Panèka, mon artèna mènabi, ponapa nyamana, neng è ashab bârâ' kèna, mènabi ponapa, karomah neng è ashab ampon zahir, ponapa polè neng è aslina rè kèna. Pas bâdâ polè sèttong orèng anyama Nyai Jauharah. Panèka neng è Ghâjâm. Panèka ketika adzikir, mènabi adzikir panèka pokol 3 malem maso' ka tasè'. Adzikir sampè' sobbhu panèka jâgâ. Dhâddhi jhuko'. Maso' ka tasè', dâri pokol 3 malem sampè' ghân sobbhu. Adzikir, adzikir. Ta' matè, ta' dâ' remma, bhunten. Masya Allah. Bâdâ polè jhughâ Kiai Kosduh, panèka neng è Nonggunong. Panèka, ponapa nyamana, è adâ'ân ponapa? È adâ'ân compo'en panèka perrèng. Paghârra panèka paghâr perrèng. Panèka larcip, panèka nyaman neng è attassa perrèng panèka. Ajhi' ghincak-ghincak è sa'at jadbah. Sala perrèng panèka ta' potong, sokona panèka ta' loka. Panèka subhanallah. Masya Allah. Bâdâ polè panèka, ponapa, Tuan Abdullah. Mungkin Bapak Bupati panèka sanget ngaonèngè. Sebab Tuan Abdullah ka'dinto abana Said Abdullah. Ka'dinto Tuan Abdullah ka'dinto dâri Songsongan nompa' sepeda. Dâpa' ka Ambunten panèka kamalemman ampon maghrib, nyarè langghâr ta' nemmo. Nyarè langghâr ta' nemmo. Panèka carètana Habib Muhsin, teppa' bâdâ Said Abdullah panèka jhughâ sè acarèta neng è adâ'na bhâdhân kaulâ. Asalla bhâdhân kaulâ atanya dâ' ka Said Abdullah, "Abana sampèyan santrèna Habib Muhsin èngghi?" Pas ca'èpon Said, "Bhunten, Kèyaè, santrèna abana panjhennengngan." Pas ngoca' ka Habib Muhsin, "Coba, Bib, carèta'aghi ka Kèyaè." Èngghi pas carèta panèka. Panèka mangkat dâri Songsongan, dâpa' ka Ambunten, kamalemman nyarè langghâr. Pas nemmo langghârra aba panèka, maso' ka langghâr. Dâpa' ka langghâr panèka, langghâr panèka pas possa' bân tolèsan Allah, Allah, Allah. Pas langsung, anu, langsung akadhi orèng stres. "Ma' langghâr ini," ngoca' ka kancana, "ma' possa' bân lafaz Allah, Allah." È kemma jhâ' tadâ' ca'èpon. Ca'èpon sè kancana. Arèya Allah, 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 Allah. Bânnya' possa' bân Allah. Pas lastarè panèka, abâ' ampon ètemmo asholat, makmum. Lastarè asholat, pas panèka, ponapa nyamana, ahalaqah, pas adu'um bennang, bellai bennang ka'dissa'. Pas abâ' panèka adhâbu dâ' ka Tuan Abdullah panèka, "Ta'al," ca'èpon. Ka'dinto bahasa Arab. Pas abâ' bahasa Arab. Tuan Abdullah panèka tuan, rèkana ahwal, termasuk ahwal, termasuk Bapak Bupati panèka ahwal panèka. Ahwal. Dhâddhi, subhanallah, pas ta'al, ya. Mangka nyenter sè Tuan Abdullah panèka. Pas adhâbu, "Imsik hadzal khait." Ètegghu' sè bola panèka. Pas langsung ètalkèn. Sampon ètalkèn panèka, wah, nyaman arassa dzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, arassa ajhâlân dhibi', ca'èpon. Sampè' akhèrra, masya Allah, sampè' dhâddhi orèng sè minal muridin as-shadiqin. Ka'dinto, neng è dâlem para ikhwan akhawat. Jhughân bâdâ sèttong orèng nyamana Kè Arif. Panèka jhughân dâri Podai jhughân. Kè Arif panèka è sa'at jazbah, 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 alonca' ka dâlem somor. Lonca' ka dâlem somor, ongghâ ka attas. Ma' ta' matè engko' èkowa. Dhâddhi, alonca' ka dâlem somor, atau dâlem panèka, ongghâ ka attas. Ta' matè-matè engko' jâ' èkowa. Subhanallah. Pas bâdâ polè sèttong carèta sè sanget anè, sè ècarèta'aghi kalabân Kiai Omar Hasan, panèka jhughân dâri Podai jhughân. Èngghi panèka, sèttong sa'at, mangkadhâ dâ' ka Ambunten noro' parao. Pas dâpa' ka tengnga tasè', pas kellem paraona. Sè jhârmoddhina panèka nyamana Kè Sutama. Panèka dhân kaulâ ghi' cè' enga'an ghi', Kè Sutama panèka nyamana. Kè Sutama panèka, sè laèn ampon salamet sadhâjâ. Karè Kè Sutama kadhibi'. Kè Sutama panèka negghu' perrèng. 3 arè 3 malem neng è tasè', ca'èpon. 3 arè 3 malem. Ollè 3 arè 3 malem, pas ka'dinto èngghi nyamana panèka, nyamana la Karoma nyamana. Èngghi pas abâ panèka temmo ajhâlân neng è attas aèng. Ajhâlân è attas aèng, pas adhâbu dâ' ka Kè Sutama, "Dâ' remma dzikir sampèyan ma' ta' èpajhâlân, yâ? Cè' rèng pon dâpa', cè' rèng pon neng è bâktona samangkèn, bâkto samangkèn, bâktona panèka, pas sampèyan ta' adzikir." Pas adhâbu abâ, "Mangkèn sakejjhâ' ghi' bâdâ sè nolonga." Pas mèyos polè, pas èlang sobung. Pas itu pas adzikir terros. Sampon adzikir panèka, pas semangat, asal ampon 3 arè 3 malem ta' ngakan pan-ponapan. Pas abit-abit bâdâ kapal. Bâdâ kapal, pas terros akobâ, pas èsentarèn. Sampè' èaterraghi dâ' ka dârât. Sampè' neng è dârât panèka, ampon la marè èlo'-tello'èn ternyata. Ampon la èsangghu matè amponan. Dhâddhi, subhanallah, sakèng panèka ta' acarèta dâ' ka bhâdhân kaulâ bahwa ro'omma sekola ponapa dâpa' ponapa bhunten ta' onèng, bhunten. Dhâddhi panèka, subhanallah. Panèka ènazomaghi, èghâbây syi'iran bân Kiai Omar Hasan, tapè kalabân bhâsa Madhurâ. Kè Sutama, bhâdhân kaulâ èparèngè nazoma syi'ir panèka. Kè Sutama panèka ila akhirih. Panèka, masya Allah, dâ' ka ikhwan-ikhwan akhawat, sè lakar al-muridin as-shadiqin, masya Allah subhanahu wa ta'ala. Juga termasuk dari, ponapa nyamana, karomah juga, bâdâ sala sèttong dari ikhwanna Kiai Omar Hasan panèka juga, Kiai Omar Hasan panèka matè. Sampè' dari pagi sampè' ghân asar panèka matè. Saamponna ampon dâ' èpandi'na, ngonè'è Kè Omar Hasan, Kè Omar Hasan panèka andi' surban èparèngè abâ. Surbanna panèka èghebbhessaghi. Panèka carètana Kè Omar Hasan dhibi' dâ' ka bhâdhân kaulâ. Èghebbhessaghi dâ' ka orèng panèka, odi' ghân sakonè', pas odi' ollè. Sampè' odi' polè, sampè' odi' jâgâ. Subhanallah. Termasuk juga dari karomana, èngghi panèka sè ècarèta'aghi kalabân Habib Husain Al-Hinduan. Habib Husain Al-Hinduan panèka acarèta dhibi' dâ' ka bhâdhân kaulâ. Bulâ neng è sèttong sa'at ngater jenazah. Ngater jenazah dâ' ka kobhurân, abhâreng mantowan, abhâreng apa, Kiai Ali Wafa panèka. Pas nèko ojhân dhâddhi, ojhân terros. Tapè neng è mantowan nèko adâ' Tadâ' ghâgghâr ojhân, adâ' napè, dâ'. Dhâddhi panèka, mantowan nèko abhuko' sorban. Yâ, pon. Dhâddhi, pas ta' ojhân, adâ', rèken kerrèng, tadâ' pan-ponapa rèken. Pas marè ghânèka, pas sorbanna èbâghi ka bulâ. Èngghi mangkèn sampè' sanonto bâdâ è bulâ kowa. Ta' onèng samangkèn bhâdhân kaulâ jhâ' panèka ponapa bâdâ neng Habib Hasan, ta' onèng jhâ' bhâdhân kaulâ jhâ' kadhi ponapa panèka. Dhâddhi panèka, mimma yadullu ala annahu minas shalihin, minal auliya, ka'dinto ponapa nyamana, èngghi mon polana karomah bhârâng sesuatu sè luar biasa, panèka ghun coma ponapa semacam ta'yid, semacam ta'yid dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon polana orèng wali panèka ta' atolè dâ' ka karomah. Mènabi atolè dâ' ka karomah, maka panèka mamqut sabâb tojjhuwânna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maqsuduna huwallah. Dhâddhi soal karomah bân soal pan-ponapan panèka sadhâjâna panèka sakèng ta'yid dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, mènabi ponapa nyamana? Mènabi soal èngghi kekaromaan, maka panèka para auliya, auliyaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala juga andi' karomah. Neng sèttong sa'at, bhâdhân kaulâ èdhikanè bân walidi, bân aba, neng sa'at sè ta' biyasa adhikanan. Neng lastarè Isya èdhikanè, aba panèka teppa'na rèn-sarènan, pas adhâbu dâ' ka bhâdhân kaulâ, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Awwalu ma yus'alu anhul 'abdu yaumal qiyamati as-shalah. Fa in wujidat tammatan, qubilat sa'iru a'malihi, wa in wujidat naqisatan, ruddat sa'iru a'malihi." Pertamana orèng sè ètanyaè pagghi' neng arè kèyamat, arè shalat, Cong. Mon èpangghi shalat jârèya samporna, maka ètarèma sadhâjâna amalla. Mon ta' èpangghi samporna, maka ètolak sadhâjâna amalla. Pas adhâbu dâ' ka bhâdhân kaulâ, "I'rab." I'rab sareng bhâdhân kaulâ, awwalu mubtada'un. Ollè saponapa, ta' sampè' abit bhunten, pas adhâbu, "La, la, marè. Kalowar bâ'ân." Panèka bhâdhân kaulâ ghetton ta' biyasana, dhâddhi panèka samacem dhâddhi wasiat dâ' ka bhâdhân kaulâ bahwa as-shalatu imaduddin, shalat panèka cangghâna aghâma. Dhâddhi, masyaallah, masyaallah. Orèng panèka mènabi terro suksessa, orèng panèka cokop nenneng è duwâ' masalah. Mènabi orèng terro suksessa, cokop nenneng è duwâ' masalah. Sèttong èngghi panèka urusan akhèrat, sèttong urusan dhunnya. Urusan akhèrat, jhâ' pernah adhingghâl shalat berjamaah. Apapun sè terjadi, sanajjân karo wâ'-duwâ'ân bân binèna, jhâ' pernah adhingghâl shalat berjamaah. Lamon panjhennengngan, ponapa, negghu' dâ' ka shalat berjamaah, ponapa polè neng è awwâl bâktona, maka sadhâjâna amal-amal noro'. Sadhâjâ amal-amal noro'. Sabâb panèka kuncina. Panèka sè hablun minallah. Muga dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè hablun minannas, sè hablun minannas, panjhennengngan pabhunga embu'en, birrul walidah. Panjhennengngan mon mabhunga embu'en, sadhâjâ panèka urusan dhunnya èpaikut sertakan bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Parèng ghâmpang rejekkèna, èparèngè salamet, èparèngè sadhâjâ panèka ampon. Dhâddhi, duwâ' panèka jhâ' pernah adhingghâl shalat berjamaah, pas birrul walidain, kong-langkong al-walidah, kong-langkong embu'. Embu' panèka, masyaallah, embu' panèka tempat patapa'an, embu', masyaallah. Saompamana embu' ampon adhingghâl, maka bisa kalabân as-sadaqah, kalabân ila akhirih, bân ponapa, nyambhung dâ' ka orèng-orèng sè lakar èsambhung bân embu'en. Dhâddhi, ka'dinto, ponapa nyamana, sakonè' dâri manaqibbhâ Syekh Ali Wafa. Salastarèna ka'dinto, bhâdhân kaulâ sakonè' nambâ'âna manaqibbhâ Sayyidi Syekh Ali Hisham. Sayyidi Syekh Ali Hisham ka'dinto kaka' bhâdhân kaulâ, masyaallah. Kyai Ali Hisham panèka, masyaallah, cerdas, cerdas, cè' cerdassa. Lambâ' panèka mènabi Kè Ali Hisyam nèka, manabi maca kètab nèka, ponapa nyamana, ètengghu panèka langsung hafal. Masya Allah, langsung hafal. Ngafallaghi Al-Qur'an panèka è dâlem zaman 8 bulân, tapè songkan 2 bulân. Dhâddhi berarti 6 bulân. Berarti è dâlemma sabulân panèka 5 juz. Panèka ghi' bân amaèn-maèn ponapa bhârâng, ghi' maèn-maèn panèka ta' langsung ngafallaghi Qur'an, bhunten. Masya Allah, cerdas, sangat cerdas. Sampè' dâri cerdassa, èpowasaè sareng ummina, sareng Nyai Nurdina 3 arè. Sampon èpowasaè 3 arè, pas langsung ngedon. Pas èpowasaè polè 3 arè, pas dhâddhi orèng sè biyasa. Pas samporna, Masya Allah, samporna, sangat samporna. Masya Allah. Kyai Ali Hisyam panèka ta' mangghi'in bhâdhân kaulâ è dâlemma, ponapa nyamana, bhâghussa mengayom, mengayom dâ' ka masyarakat, mengayom dâ' ka keluarga, mengayom, Masya Allah, Masya Allah. Bahkan mengayom umat panèka, Masya Allah. Nèng sèttong sa'at panèka ècarèta'aghi bahwa, ponapa nyamana, bân Kyai Ahmad Karai panèka èdhâbuwâghi, "Oh, wa Ali Hisyam la mèghâ'â ca'èpon." Bâdâ kèyaè panèka, kèyaè rajâ panèka, Kyai Ali Hisyam panèka, ponapa nyamana, tawadhu' dâ' ka panèka, arowa èpèghâ', arowa èpakennèng, arowa ca'èpon. Dhâddhi panèka, Masya Allah, Masya Allah, luar biasa. Kyai Ali Hisyam panèka sè ta' bisa èghâjâ'in, Kyai Ali Hisyam panèka paghâjâ', sara paghâjâ'. Masya Allah. Akadhiyâ Gus Dur ka'dissa' rèya kan paghâjâ' sara. Tapè manabi duwâ' parkara panèka ta' bisa èghâjâ'i, bhunten. Duwâ' parkara panèka ta' bisa èghâjâ'i, selalu serius. Sèttong masalah thariqah, sè nomor duwâ' masalah politik. Jhâ' ala-pola mon masalah panèka. Wuh, langsung panèka amarah, langsung nahi mungkar bân amar ma'ruf, Masya Allah, kuat. Dhâddhi, Masya Allah, panèka, cè', Masya Allah, cè' ngayoma. Bahkan panèka, Madhurâ panèka akan disatukan kalabân tello' orèng panèka. Istilana lambâ' nyamaè tiga serangkai. Kyai Ali Hisyam, pas bâdâ polè kèyaè neng è Bhângkalan bân neng è Pamekasan. Panèka, Masya Allah. Dhâddhi ka'dinto è antarana manakib dâri Kyai Ali Hisyam. Adapun Nyai Nurdina, maka èngghi panèka termasuk dâri kasolehna Nyai Nurdina. Nyai Nurdina panèka adhâbu dâ' ka Aba, "Towan," rèng adhâbu towan dâ' ka Aba, "Towan, sadhâjâ amal kaulâ èparèngaghina sampèyan. Tèngghâl kaulâ nyabisa dâ' ka Allah Ta'ala è dâlem kabâdâ'ânna bhângkang." Dhâddhi, Masya Allah panèka. Dhâddhi panèka è antarana manakib dâri orèng-orèng sè ampon èholèn neng è sa'at samangkèn. Malar mandhâr bhâdhân kaulâ sadhâjâ kèngèng barokah dâri para sè ampon sè èholèn, bân sadhâjâ para ghuru-ghuru thariqah Naqsyabandiyah. Malar mandhâr èpapolonga ghu-aghu neng akhèrat, tahta liwa'i Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala hadhihi niyah wa kulli niyah salihah jami'ah li khairid dunya wal akhirah, wa ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Sabellunna ètotop, bhâdhân kaulâ mator nyo'on sapora sè sarajâ-rajâna dâ' ka para habaib, dâ' ka para kèyaè, dâ' ka bupati, bhâdhân kaulâ ta' bisa ngèrèng sampè' lastarèna ka'dinto, bhâdhân kaulâ palèmana kaadâ'. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo.